Sì Oh! Oh grande! Grande! Andiamo a grande! Nooo che grande! Ma che grande! Sei un grande! Ma tu... Sei un grande! Sei un grande! Nooo Sei un grande! Grande! Ma che grande tu sei? Ma sei sempre grande! Ma la cosa è che tu sei a sonare? Alla grande! Oh! Scusa grande! Scusa! Niente grande! Che grande! E insomma grande! Sei un grande! Che grande! Alla grande! Bene! Bravo! Bravo! Sei un grande! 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 Grazie.